Isa, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai vei keitou ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena nomuni retio ena frequency na Viti FM 92.2 FM. Na loma ni basi, sa suka tiko beka na job, loma ni minibus kei na taxi, o sa qai tiko i vale, o sema tiko mai na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Nikua siga Vakaraubuka, na ikawalu ni siga ni vula o Tiseba. Sa toso totolo sara tiko na gauna vei keda. Dina. Sa vakanamata tiko ga na ilakolako qo meda yaco yani ki Peceliema. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Qo nomuni itokani Mike Radua. Samuel Turagatani, e? E, o Kurumudu qo. E, vinaka vakalevu Red Cow Full Cream Milk Powder. Vata kei Pacific Energy, we are who you are. Vakabula tu yani ena yakavi ni Vakaraubuka nikua, era dau tukuna i levu. Io. Thank God it's Friday. Wawa, na cava mada na ibalebale ni tauwelu tiko qo? Au na qai talanoataka vei kemuni na cava na ibalebale ni tauwelu ko dabe toka qo va na dela ni teveli qo. Io. Au na vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua e Cornwall mai UK. Cornwall mai UK qo, kevaka o na raica na mape levu kei UK, o koya na botoi UK sara i ra. E tiko kina o Cornwall. Au na vakabula tu yani vei iratou na veitamani, o Kustino Lewere, Sera Lewere, na marama ni Nayavu i Ra mai Ra. Vata kei na luvedrau o John Bob. Hey, John, bula vinaka. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani. John. Ena yakavi vinaka nikua ratou sema sara tiko mai Cornwall, mai UK. Qo na vanua ratou tiko kina na Matavesi Brothers. Io, qo ratou na mai Cornwall qo, Samu. Io. Qo na vanua ratou a tubu cake mai kina na matavuvale na Matavesi. Sema Matavesi ga tiko. Io. O tamadratou nona gole i UK, qai lai tiko na vanua qo, mai Cornwall, mai UK, ratou sucu ka tuberi cake mai kina na veitacini na Matavesi. Au na vakabula tale tu ga yani vei rau na veiwatini, o Mek Rabeta, qo na turaga ni Raviravi mai Beqa. Vata kei na marama na watina o Mere Bai Rabeta, na marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. E dau tukuna ga o turaga naita qo o Mek Rabeta, o Raviravi ga o Naqarani. E rau sota vakavinaka. Au na vakabula tale tu ga yani vei rau na veitacini, o Sunia vata kei Matthew Junior, dou sa bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga, Atu, vei ira na gone ni Viti ra cakacaka tu ena program qo ni NEC. Bula vinaka. Era veiqaravi tu mai Australia vata kei New Zealand, ni sa bula vinaka. Au raici ira tale ga levu na gone ni Viti ra cakacaka tiko na NEC. Io. Mai Australia kei New Zealand era cau ira tiko qo i Viti. Oi. Ra tukuna ira ra mai siga ni sucu ga. Oti ni siga ni sucu vakatawase, ra teki lesu tale i Australia kei New Zealand me laki qaravi tale na itavi vakacakacaka. Sa na vakabula tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka nikua, marama tina. Io. Noda veivale ni kuro kece sara, noda veivale sa varau tevu tu qo na ibe ni kana me vakayacori na vakayakavi. Ni sa bula vinaka na marama tina. Ia dau maleka vei au ni ra dau vakalukalo marama tina ni ra dau buta vakayakavi. Era marau tu, era reki. Vakalukalo tu mai loma ni rumu. Vakalukalo mai rumu me buta droka na kakana. Tou tiko ga vei ira na marama tina. Tou tiko ga vei ira na marama tina. Kila, au vakila tiko au na vica na siga qo. Io. Na bibi ni nona tiko e dua na marama tina ena loma ni dua na vuvale. Dua na itavi levu ra qarava galugalu tu. Io. Na vakasaqa, na sasamaki, na sava isulu, ra vakasamataka tu na ka me saqa, me keda ivakayakavi, keda ivakasigalevu. Io. Ena veisiga taucoko sara. Kedatou na turaga, io, sa levu ga na nodatou vakafenisi. Vakadua. Tou qai ga mai na isulu duka, luva, kolotaki tu ga vakaca, tou qai ga mai tou sega mada ga ni hug-taki na, se kisivi koya, sa tou qai tale gunu yaqona. Io. Lesu tale mai na gunu yaqona, mai vakayadrati tale o na, me vakatakatara na kemu. Good. Na itavi levu era qarava tu na noda marama tina, ena noda veivuvale. Au mai vale ena gauna qo, Atu, vei kemudrau na rua. E lala tiko na itikotiko mai kina. O, itikotiko, sara i biu. E cava mada na gone ni vanua levu. O tinai Jone tiko sara qo mai na yatu e sa balabalavu. Oi, lai vica na siga? Koya me lai va beka na siga se tolu. Vava na itukutuku qo. Ni nakita na kena tukuni mai na itukutuku qo, ni lala tiko na vale. Sega, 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 sega. Na ka au via tukuna qo, io, na bibi ni nona tiko e dua na marama tina, io, ena loma ni dua na vuvale. Okay. Ko na cakacaka kece e dau cakava o koya, io, na savata na isulu, na vakasaqa, na yaniana na isulu, ni da qai mai cakacaka. Io. Ko kece au cakava tiko au na vica na siga sa oti. Qo, o yau sara ga vata kei iratou na gone, io, keitou tiko qo i vale. Qai kena qo e cakacaka qo na kena vu ni kena tiko na, io, na itauwelu qo, na dela ni teveli qo. Io. Au ni dau sisili oti vaqo ni qai mai tu, da qai mai caka, kila, da dau buno, e? Io. Da dau vaka face towel, e? Io. Dau solia mai qori nomu face towel, qo se tiko kina nomu buno. Io. Au duri ga mai na rumu vakaisulu, meu sa qai mai tu, meu sa kele tale ga mai na taxi. Io. Au qai vaqara noqu face towel. Au raica sara na tauwaveli qo ni tu na dela ni rau loga. Io. Au tu ga au sa kila sara ga face towel qo. Au dre mai na noqu vakanananu ni face towel. Io. Ni sa mai yaco vua na taxi, au sa qai mai raica ni dua taucoko sara ga na tauwelu. Dua tale na body towel. Dua sara ga na tauwelu taucoko. Au kauta tu mai. Ko gona ko sa vinaka ni dre mai tauwelu. Io. E sega o kila ra dre tale dua na vinivo. Io, na bibi ni ira na marama tina, e? Ira na marama tina, dua na ka bibi o kemuni. Kevaka o ni lai dede, tamai Jone Jone, kerekere, na mate ni vica ni siga, oti vica ni siga sa qai yaco na vakacalaka qo. Sa oti e rua na siga. Sa qai oti ga qo rua na siga, vakacava ke rua na macawa. Mataka lailai nikua sa qiri moka vei au. Rua. Sa qiri moka, sa tukuna, au sa taroga sara, sa cava sa caka tiko vanua ni mate. Oi. Sa ra waraka tiko na yago me yaco yani na siga levu qo. Sa na veibulu tale ga na yakavi nikua. Oi, sa oti ga na veibulu ya, na oti tiko. O sa na lesu tale mai na siga cava? Io. Kaya o koya, warai ni macala tiko mada, baleta ni keimami tiko qo e yanuyanu. Io, io. Ena vakatau tiko ga na neimami lesu yani vanua waqa. Me qai toso ena Viti Levu, Yasawa. Sega, mataka nikua sa soli tu na ivaro, e? Io. Na ivaro ni taubi ni uca, cagi kaukauwa. Cagi kaukauwa, mai Yatu Yasawa. Io. Taubi ni uca, me tu vakarua ni cagi kaukauwa, meu charge taka dua na fiber Yasawa. Au sa tukuna vei koya na watiqu, vakatotolo mai. De au na qai qai mai, au na raica na irairai ni vale qo sa upside down. Ia na ka veibibi era qarava tu ira na noda marama tina. Io. Ena noda veivuvale kece sara, da vakavinavinaka tu vei ira na marama tina. Io. Ena itavi levu era dau qarava tu na noda veivuvale. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Io, sa dina sara tu na kena marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei Pacific Energy, we are who you are. Au na vakabula tiko na segment qo vei ira kece sara na dau tei paini i Viti, mai na veiyanuyanu. Ei. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara na dau tei paini. Io. Ena noda vanua. Sa vakabula tale tu ga yani kei na soqosoqo levu ni Fiji Pine Trust. Ena noda vanua, nodra qaravi tiko ira na dau tei paini ena noda veiyanuyanu. Vakabauta dua na cakacaka dredre qo, era na ganiti ira vinaka ga na yatedei, o ira na tu vakatagane me ra cabeta na veidelana, sirova na veitokai tua. Ra dreke tu na veika eso era dreke tu. Ena vu ni tei paini. Vakabibi mai na yasayasa vaka-Ra, na vu ni katakata ni siga mada ga vakilai tu na gauna qo, e? Io. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka na vu ni veitokani ena veiloga ni paini ni sema tiko mai kina, se na vei Pine Station ena noda vanua. Vakabauta ni tu tale ga so na Pine Station mai na Vualiku, e? Vakadua. Mai Vanua Levu ena gauna qo. Ni bula vinaka. Au vodo tiko mai va na taxi mataka lailai nikua. Dua na itukutuku e tukuna mai vei au na draiva ni taxi, au via madua kina va na loma ni taxi. Io. E tukutuku dina tukuna o koya vei au. Oi. E tukuna vaqo o koya vei au, "Bhaiya, kemudou kai Viti. Io. Na time sa voleka siga sucu, ko sa raica kemudou sa levu kana, sa levu gunu. Volivoli. Sa levu volivoli i ke, volivoli i ke, sa kita lako mai na sala, ko ratou na cauravou, sa kitaka veivacu. Time sa, ia, sa veivacu tiko na sala, sa gunu vakalevu, buturaki, buturaki. Sa kana kece na lovo, sa biu tiko na kakana na lovo. Time sa lako mai na back to school shopping. Io. Io. Paisa sa sega. Nahi paisa. Nahi paisa. Io. Ka sa qai tukuna o koya vei au dua na itukutuku, tukuna o koya, kevaka ko iko dua na ka me focus kina na time qo. Io. Sa bera siga sucu. Voli rawa na yaya na vuli, bhaiya. Sa dina. Voli rawa na bag, na vava, na uniform, na school book. Kece, kece. Kece, kece. Io. Me qai time kedatou sa kana tiko, marau, gunu tiko na Christmas. Io. Ko iko sa relax. Dina sara. Kece na ka baleta na, kece na ka baleta na nomu gone me na lesu ki vuli next year, 2024, sa set. Io. E viavia tukutuku dina toka, e sega ni viavia tukutuku dina. Io. E tukutuku dina sara ga. E tukuna vei au na turaga ni Idia qo, draiva ni taxi. Io. Se cava na noqu focus tiko na gauna qo. Au qai tukuna vei koya, au na noqu focus na gauna qo. Io. Me na cava na noqu cakacaka qo siga sucu. Io. Me keitou lai siga sucu vakaveitamani, vakaveitacini sara ga ena koro. O, totoka. Io. Totoka. Tukuna o koya. O, soko bula. Sa levu kana, sa levu gunu, sa levu veivacu. Io. Vakacava back to school, bhaiya? E cava mada, e? Io. Au taroga tiko, vei kemudrau turaga. Na cava na vuna eda vaka tiko kina o keda? Qori sara. Sa vica vata mai na yabaki na kena dau yaco tiko ya. Da sega tiko ga ni kida. Sa beka na vuna. Da sega beka ni tuvalaka vakavinaka na noda ituvatuva ni vuvale. O kedatou na kai Viti ni ko ga ya. Io. Na ko qo e liu tiko, e? Na kana ga vakavinaka sa set ya. Kana i dei qo guilecava na mataka. E vaka tiko na. Okay, okay. Kedatou vata ya. Kedatou sega tale ni qai kauwaitaka na siga ni mataka, se na sega veitaravi mai qo. Io. Kedatou na siga sara ga edai na kana me sa full on, full on vinaka sara. Qai vata na kena gunu. Ko na ka tale ko ka bibi vata ga ko na lesu ki vuli. Io. Keda warai tale tu ni vakanananutaka na gauna ko na lesu ki vuli na yabaki mai qo. Io. Yaco mai na gauna lesu i vuli qai. Yaco mai na kena gauna sa qai on kina na ka me vaqarai. Io. Me baleta na back to school. Io. Ia, levu sara tiko na tauri bonisi. Levu na Christmas, cava na cava qo na savings. E package dau soli ena gauna qo. Io. Niu sa taura ga ya, e matai sara mada ga ni ka mo nanuma. Io. O ratou na gone ena vuli na yabaki mai qo. Dina sara. Me vuli rawa na nodratou iyaya ni vuli. Qai da kana tiko, da gunu, da veisolavuti tiko na siga ni sucu. Io. Sa relax tu iko. Ni sa set tu na veika me baleti iratou na gone. Totoka. Oya ko sa vakamacala o turaga vei draiva taxi vei Mike, sa vakaraitaka tale o Mike vei koya. Io. Au gunu siga ni sucu, marau tiko. Io. Then back to school, kau sa lako na yabaki tonotono. Ia na, meda na kakua ni kana tiko ga da marau tiko na siga ni sucu qo. Meda kakua ni wele, meda nanuma tiko. O gone dabe tiko qori, sa mo koya na vuli na yabaki mai qo. Sa set tiko na nona bag. Sa tiko na nona ivava. Sa tiko na cava tale baleti koya me baleta na vuli. E dua mada ga na ka ko na back to school, ko solia tiko na matanitu na $200, ka me baleta na nona lesu ki vuli e dua na gone. Sa vakaleweni oti na kena form. Sa soli oti koronivuli. Baleta o keda da na vakalewena na kena form. Kevaka e lailai na kemu isau mai na 50,000. Iko na vakalewena na form ya. Ni kakua ni vakaweleweletaka ya. Sainitaka, sa qai kauta i koronivuli, me qai lai vakadinadinataka o qasenivuli liu se dua na qasenivuli mai koronivuli, ni kemu isau dina e lailai mai na 50,000, vata kei o iko dina koto tiko ena form, o itubutubu nei gone qo, me rawa ni qai saini kina, biu kina na stamp ni koronivuli, sa qai kau sara yani kei na Ministry of Finance, me qai laki process taki kina. Me na qai macala kina na 200 na dola ni nomu gone. Ia da kakua ni wele ena gauna oqo, me da na vakarautaki keda tiko ena vuku ni back to school. Au dua na ka dau ka bibi qo, au dau tukuna vei iratou na noqu vuvale mai na koro. Kevaka e dua na ka bibi me da na raica tiko na itubutubu na gauna oqo, na nona vuli o ira na gone. Baleta, kevaka e sega ni dua na gone oqo ena sega ni na vuli vinaka, me vakararamataki vinaka na nona vakasama, oti ya, qai warai tale ni lotu vinaka na gone oqo me vakararamataki na yalona. O koya ena dua na gone vakadomobula tiko ena nodatou itikotiko. Ena levu tiko na ka ena vakacakava, ena ka vakadomobula. Baleta ni sega ni rarama na nona vakasama ena vuli, sega tale ga ni rarama na yalona me lotu sara vakavinaka. Kena ibalebale sa butobuto e cake, butobuto e loma. Io. E? Ko dau tukuni dua na kena itukutukuni, io, ni ko vuli vinaka, o na qai mai lewe ni vanua vinaka. Donu vakavinaka. Ei, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka vei kemuni na gone vuli, vakabibi vei kemuni na Year 8, kalasi walu, marautaka tiko nodra kana vata, nodra kala vata, kei na nodra veitokani, tubutubu kei na nodra veisusu. Vei ira na luveda na kena mai vakarau mai vakacavari tiko na yabaki vakavuli ena yabaki oqo. Vakanuinui vinaka vei kemuni na gone vuli class 8, sa oti na primary school level, sa dewa yani ki na secondary school level. So tale ga na gone vuli mai na secondary school, sa oti na secondary school education, sa toso yani ki na tertiary level. So era vuli tiko na tertiary level ena gauna oqo, sa rawata nona ivola. Sa toso sara yani ki na vuravura ni vaqara cakacaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Ena segment ka tarava, au na qai talanoataka e dua na turaga ni gau sa biuti Suva vakadua me sa gole ki na koro me sa laki tauyavu. Ni qai rogoca kena italanoa ena segment ka tarava. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni kece na draiva ni lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, na gaunisala cava ga o cici tiko kina qori. Nanuma tiko, na lori iko na draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy. Kevaka sa lailai na waiwai ni nomu lori, sa tukuna tiko mai na E, E means empty. Io. Vakona sara vei Pacific Energy me laki tawa kina. Ke sa lailai tiko beka na cagi ena taya ni nomu lori, sa vinakati me pamu, kona vei Pacific Energy. Ni ko draiva tiko me savasava vinaka tu na windscreen ni nomu lori, mo raica vinaka tiko na gaunisala iko ciciva. Ni sa buawa na windscreen ni nomu lori, vinakati me sava, kona vei Pacific Energy. Io. Sa vinakati me tawa na engine oil se na brake fluid, se me tawa na wai, me rawa ni vakabatabatataka na radiator ni nomu ijini. Io. Ka kecekece qori, na veiqaravi kece qori, ena qaravi iko kina o Pacific Energy, we are who you are. E vinaka vei kemuni na wekada, veitosoyaki ena noda vanua ena gauna oqo, ra oso sara tiko na veitosoyaki ena vuku ni vei, io. Ko qai yani, ko qai mai, ko qai cake, ko siro sobu, ko takoso mai na wasawasa. Qori. Ena vuku ni veitosoyaki, vakabibi na osooso ni vanua eda veitosoyaki kina, qai tu eso, vakabibi na veikoro ni cakacaka. Tu eso, ra via rawata tu eso na ka, ena itovo e tawa kilikili. Vakabibi na liga balavu. Se na vanua e veiosooso, era dau makataka. Pickpocket, e? Na vanua ni tatakoso, na makete, Se na nomu vakusakusa beka dua na vanua, iko sobu totolo, vakasamataka tiko dua, sega ni vakasamataka na nomu shopping mada ga. Qori. Nomu laptop, nomu baosi, nomu talevoni. So na ka vaya meda vakasamataka tiko na gauna na se na draki osooso eda sa lakova tiko ena gauna oqo, e? Io, e na veika eso e dodonu meda na vakasamataka, kevaka e vakalai na noda vale, e dodonu me na loka vakavinaka se o tukuna tiko vei iratou na tiko e yasa ni vale. Neighbor. E, io, lala tiko na vale, kerekere, keitou se gole, keitou se gole mada ena koro, keitou na lai siga tolu. Qori. Kerekere qai dou raica toka la mai na vale. Qori. Se tukutuku ki na police post, se na station ni ovisa, voleka vei iko ni lala tiko na neitou vale. Donu vakavinaka. Keitou se gole sobu mada ena yasayasa vaka-Ra, keitou lai dua na macawa. Io. Teri macala keitou na lesu tale mai se sega. Io, sa io, sa qai vakadua. Ia na gauna ni vinaka tiko na ka vinaka nikua, na veitavi duidui eso eda veiqaravi tiko, ko tukuna tiko Atu. Io. Na noda na qaqarauni, baleta o kedatou na iTaukei, kedatou dau taleitaka tu na ka kecekece me caka, me caka tu ena last minute. Qori sara. Da vinakata o keda meda curu yani dua na supermarket, me oso tu na supermarket, io, da qai volivoli. Ko na gauna galala vaqo, e macawa vei keda ni da qai tu me galala tu na vanua. Io. Eda vinakata o keda me oso tu na vanua da qai laki volivoli. Oti ya sa levu mai na shopping, io, tu qai mai vaqara taxi. Tauri na shopping ya, biu na boot ni taxi, tu sa qai vale, io, sobu i vale, guileca tale na shopping. Era dina, e levu na kisi vaqori mai sa yaco oti. E so mada ga ko ni osooso vaya. Lako mai tu mo wawa taxi, mai duri tu mada ga vakabalavu. Katakata ni siga qo, mai todravi siga tu yani. O buna tale tu ena vuku ni osooso ni tamata. E so sa tara tu i liu. Io. Qarauna sara vakavinaka. Io. Qarauna sara vakavinaka. E so na gone era wavoki tu qo na noda veitaoni, o ira sega ni shopping. Io. Sega ni cakacaka. Era vinaka, era gone ni liga leka sara ga, totolo na nodra pick-taka na ka. Io. Mo qarauna sara vakavinaka na nomu baosi. Io. Kei na nomu yaya ni sa shopping oti mai, baleta e so na gone era wavoki tu qo, e totolo sara ga na ligadra. Na baosi kua na vakafenisi ni sa levu na ilavo me ciqi tiko mai vaqo vana taga i muri. Vakavucivuci tale tu i muri. Vakavucivuci tale tu i muri. Io. Nomu vakavucivuci qori. Io. O qai curu vana supermarket mo qai lai volivoli, o na qai tagi kube ulu mai na loma ni sitoa ya. Ni sa yali na nomu baosi. Qai tu tale eso, qai tu tale eso mera dau vakalolomani ira. Ni ra vaqara e so na ka me ra vakayau kina. Ei, qo dina sara ka tukuna qo Atu. Io. Na qo na siga rua ga se qai oti qo. Ia. Au vakasigalevu tiko mai na makete mai na Tawake Vou Restaurant. Io. Au se kana tu, sa tukuna mai o taukei ni Tawake Vou Restaurant, isa, i tai, io. Mai raica mada e dua na marama qo. Io. E vakaloloma sara ga, e dua na cauravou e taura na nona $100 me lai veisautaka. Io. Sa sega tale ni qai lesu mai. E veidabe tiko kina. Na icurucuru sara ga yani vana valenikana ena makete. I tuba ya dabe tu kina na marama qo. Au qai ga dabe sara tu ga i ra. Dabe tu na dua na bench. Oh, okay. Au tukuna sara vei koya, e bunigone, bula vinaka. Isa, bula vinaka noqu tagane. Sa tekivu mata vakalomalomana mai o koya vei au. Io. Bula vinaka. Kena irairai yabaki vica? Koya sa via volekata toka na 70 na marama qo. Io. Bula vinaka noqu tagane. Io. E vavei, e dua na leqa? Io. Sa talanoa, qo na italanoa sa tukuna mai qo o koya vei au. Io. E italanoa con. Ui. Io, au sega tiko ni kila ni talanoa con. Na rairai ga ni matana, na nona vakalomalomana mai vei au vata kei na nona italanoa. Au sa vakila sara ga ni dina. Io. Io, au sega ni kila ni con tiko na bunigone qo. Io. Sa tukuna sara mai o koya vei au, qo au dabe toka ga i ke. Io, au lesu mai na social welfare. Io. Nodra macawa tiko ira gone veisaumi. Au veisaumi na social welfare, noti 100 na dola e tiko i ligaqu. Au qai vinakata tiko me veisau, baleta au via lai vakasigalevu. Qai cava? Oti sara ga ya. Au sa raica e dua na cauravou sa taubale mai mataqu. Sulu vataga, sote, au raica ga vaqo na kena irairai, au sa kila sara na cauravou dau lotu na cauravou qo. Nona italanoa, nona italanoa buli tiko bunigone qo. Sa lasutaki au tiko qo. Oti ya sa qai cava? Au sa tukuna sara vei koya niu vinakata tiko me veisautaki na 100 na dola mo lai vakasigalevu. Io. Sa mani tukuna sara o koya na cauravou, mai nau. Au na qai lai veisautaka mai vei koya na nomu sede, au na qai lai kauta mai. Ia, na nona gole qo. Sa veve oti qo veimama ni au, se warai koya tiko ga qo. Oti ya, sa qai dabe toka na bunigone qo kei na nona vakamatalomalomaia, na nona lewe ni vanua kece me takoso i matana, me ra lai vakasigalevu. Sa qai kerekere tiko vei ira. Io. Isa, qu tagane. Au kerekere, au bau via kana. Dua na turaga ni Gau ya solia sara ga vua $20. Dua tale na cauravou ya solia vua dua na $10. Koya na nona taura kece na ilavo ya, io, biu sara tiko na nona loma ni bag. Oi! Io, oti ga vakalailai sa tukuna sara o koya vei au. I cauravou, au a toka mada ga ke, au sa rai mada vana makete ni kai. Io. Au qai lesu tale mai. Nona qai qo vana makete ni kai, au raici koya vinaka tu ga yani. Yaco ga qo vana makete ni kai, io, dola na bag. Io. Taura kece beka mai na ilavo beka qori tu kea, lobilobi, biu vana na dua na nona baosi. Me lesu tale me dabe kea, me lala na bag. Io. Sa dina. Io. O, sa vakadomobula sara ga ya. Au qai nanuma de dina tiko na marama qo na nona itukutuku ni nona italanoa ya vei au ni dua e kauta na nona 100 na dola. Au sega sara tu ga ni kila Ni sa dau cakacakava tiko na marama qo. O, me caka qarauni me. Au qai taroga dua na turaga kea, ei, o koya na marama, marama ni vei? Marama ni Naitasiri. Isa, e vakaloloma, e qai tu mai qo me mai veisaumi ni social welfare, me na voli dua na ka me kau lesu ina koro. Sa warai ni rawa, ni sa butakoci na nona 100 na dola. Au teri kila. Ni sa dau nona cakacaka tiko na marama qo na dau lasu vaya. Me rawa ni ra lomani koya na lewe ni vanua. Me rawa ni ra solia vua na ilavo. Sa dina. Dua na, ia, levu na ka eda vulica kina, na itukutuku keitou sa mai vakadewataka tiko na yakavi nikua vei kemuni na veiwekani. Se vanua cava ga iko tiko kina, baleta na mate qo sa tetevi Viti sa taucoko sara ga. Qo. E? Sa dredre na bula, levu na vaqara ilavo. Io, levu na vaqara ilavo. Levu sa bulia tu sa na gaunisala lawaki vaya. Io. Me rawa ilavo kina. Ia, au na talanoataki koya mada na turaga ni Gau. Io. Na turaga ni Gau qo, o koya e bau dua na, voleka ni nona bula taucoko e tu ga vua na varada qo i Suva. Sa dina. Io. Sa tiko, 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 sa ratou leqa tiko, ratou na mai, ko ratou na tiko mai na koro, ko ratou na bika tiko na dela ni yavu. Io. Sa gole tiko mai na madigi, sa gole, sa dusi koya tiko mai. Na veiliutaki. Na veiliutaki, na nodratou loma ni vuvale, kei na nodratou loma ni mataqali. Io. Me sa na o koya. Ia o koya e wavoki tu ga i Suva. Sa ratou bose vakavuvale i Suva. Sa mai tukuni sara vua, "I Tutau, io. Ko iko ni sa na oti ga qo ko veiliutaki tiko mai na koro. Io. Sa ko iko sara ga. Io. O keitou sa mani nanuma, o iko mo sa qai na koro. Io. Mo sa qai na koro, mo na lai vulica tiko na itavi ni veiliutaki mai na koro, me qai leqa o na qase tiko mai na koro. Io. Mo fit in. Sa taura tiko na vanua. Io, mo fit in, iko fit in vinaka sara. O iko mo sa gole na koro." Tukuna o koya, "Raica, au na sega ni rawa ni gole na koro, io na baleta ni sega tu na noqu iyaya ni cakacaka ni tauyavu. Io. Mo dou na volia kece noqu iyaya ni teitei. Na CV, io, na mataiva, na vaele, na isele, na ka taucoko me baleta noqu tauyavu mai na koro. Baleta mo qai na koro, mo kakua tale lai kerekere vei dua." Io. Ratou sa qai vakasosola na makubuna i Suva. Ratou voli taucoko na ka baleti koya. Full set. Full set sara ga. Sa ratou kauti koya sara vua na wavu me sa lai vodo. Vodo ga ko vua na waqa, sa saga sara koya me gutuwa sara vua na deck i cake. Io. Dabe toka vua na deck i cake, sa qai me qai raici Suva lesu tale tu mai. Io. Sa take off na waqa, qai take off na bogi. Take off qo na waqa, io, sa lai yaco vua na icurucuru qo me sa out yani wasawasa levu. Sa qai raivuki mai o koya, qai raica koya na cina kei Suva ni sa waqawaqa tu yani. Io. Sa qai tekivu me vosa na qase qo, me sa vosataki Suva qo. Io. Suva! Io. Suva ca! Vakalolomataki au. Vakaca na mataqu, vakalala noqu taga. Io. Suva ca! Io, io, io. Au na sega tale ni na qai lesuvi iko mai. Isa. Moce Suva, moce. Suva ca! Vakalolomataki au. Io. A lako koya sa lai kele i Gau. Io. O keda ni da tu i Suva. Io. Da tere kilai na koro vakavinaka. Ni da yaco yani na koro, da vakatataro vei iratou na tiko mai na koro. Io. E vei na vanua vinaka ni teitei ke? Io. Au vinakata me dua na vanua qo meu tauyavu kina, ratou na qai tukuna vei iko mai na koro. Qori, qori. Baleta ni ratou kila vinaka na veikau. Kila vinaka, io. Qori. O koya e yadra ga na mataka lailai ni siga tarava, sa ivaele sara ga. A rubilaka na vaeletaka nona isele, mataiva, sivi, io, me sa gutuwa e veikau, me sa lai tauyavu nona iteitei. Io. Nona biuta yani qo koya, ra gole vata laki ira na cauravou mai na koro, ira na cauravou mai na koro sa ra dui gole na nodra iteitei. Io. A ra dui gole na nodra iteitei, o koya sa qai raica o koya dua na vanua e baba toka. Io. Sa veigasau levu sara ga. Sa qai nanuma o koya, noqu veiyaqona, noqu veidalo na dabe. Io, na, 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 na. Vaele tale o koya vakadua na isele. Vaele tale o koya vakadua na isele. Io, io. Qai rubilaka o koya na, me sa tataka na veigasau qo. Io. Ta kila ga qai veigasau mai na koro. Io. Na veigasau qo se bera vakadua ni tarai. Sa sotava. Vakatau tu na vei. Matai ni isele, rubilaka o koya vua na veigasau. Puu! Bounce cake, bounce cake na isele. O, dua na leqa. Raica koya na, vakaraica koya na yame ni isele, vakaraica koya na vu ni gasau, sega. Sega ni rawa ni vaqo, gata vinaka na isele koya. Vaele tale. Io. Vaele tale, rubilaka tale koya dua na ita. Io. Baci bounce lesu tale na isele. Io. Sa! Io. Kena ikatolu ni nona ta, bounce lesu tale na isele. Io. Sa qolo o koya vei ira na cauravou ra tu ena veikau. Io. Wai! Io, io. Ai, mo ira na mai na koro. E vacava? Io. Da lesu ina koro. E cava? Na veigasau qo se te sara tu ga o Jisu. Turaga kei na marama, na dredre ga mo, ko na qai ga mai ya koya. Qai ga mai koya ina koro. Io. Ko na waqa ga ni na moni, na weekend, e dua tale na waqa qai ni ga. Io. Ko na waqa ga qai na weekend, e vodo tale na koro. Ratou kina tale na makubuna i Suva. Sa wavuki tale toka, sa vaka, ai, sa vavei ga na Suva ca. Tukuna o koya, warai. Na veigasau ra tu mai na koro se te sara tu ga o Jisu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy. We are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Ei, Samuel Turaga tani qo, e? Kurumudu. Vakanuinui vinaka tu yani na yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka nikua, so na ba ni gunu yaqona sa losi oti tu qo. Ko tale au vakaraici au tiko mai. Taki sara, taki. Taki sara. Ia na veikoro vakaviti sa baci tu qo na kena vakatulewa, ukutaki tu vakavinaka, na ono lulu, na baluni, na veika voya. Baleta qo sa donumaka tiko ga ni se bera tiko na siga ni sucu vica na macawa mai qo, so na soqo sa on tiko qo. Ke bale na vakatulewa duri tiko qo, ena qai lai cavu ga ni sa oti tale vakatawase. Donu sara vinaka. Ko na ka gona au dau tukuna tiko ya. Io. Na cava keda cakava tu mai na January ki na November? Me dau qai mai December vaqo, me da sa vakanamata tiko na siga ni sucu. Io. Qai mai caka tiko na oga, na tevutevu, na bulubulu, na vakamau. Oti ya qai cici tale tu ko da sega ni namaka na mate. Io. Au rua tiko qo noqu mate. Sa rua oti. Sa dua me qai bulu, dua bulu sara ga nikua. Io. Au savings tu mai Atu na vula o January me yacova mai na November. Io. Io, kila, kila, kila. Io, na noqu savings ya, e via drain out taka sara ga na rua na somate se qai oti qo. Io. Ka ni vuvale sara ga. Au sa tukuna vei neitou na, o kedatou na viavia history ni nodatou vuvale me imatai ni gauna ni siga ni sucu me datou na kana rourou vakalolo. Sa dua vaka, baleta ko sa tiko mai yasa oqo. Lesu mai qo sa na tau tiko mai na. Isa, io. Io. Sa tau vitalo tiko na vunioga, e? Vunioga. Io, na levu ga na ni oga da vakitaka tiko qo. Io. Ko na ka dodonu me da maroroya tiko me voli kina na toa, na ika, me da kania vakavinaka na siga ni sucu. Io. Sa lai caka kina na oga. Sa na lakolako sara ga qo, au sa tukuna vei Jene Jone, kedatou na imatai ni siga ni sucu ena loma ni yabaki qo ena vuravura qo. Io. Me datou na qai kana rourou vakalolo. Tou na kaya, kedatou kana rourou vakalolo se kana dal. Io. E se tu. Au sa tukuna vei iratou na taciqu. Keitou na siga ni sucu vata Atu na yabaki qo. Se bula tiko ga o nana, keitou se siga ni sucu vata tu. Oi. Oti sa mai mate noqu na. Io. Keitou sa sega tale, sa dui siga ni sucu tu ga na nona vale ga. Nona vuvale. Au sa mani tukuna vei iratou na taciqu. Me dua na ka me kauti kedatou vata mai na siga ni sucu qo, me datou mai kana vata. Ena dua na vakatulewa. Right. Me datou mai sota vakaveitacini. Good. Ia, sa na ka ga ya o vakabutara mai nomu vale. Io. Ke dua na kuro dala, se dua na kuro rourou vakalolo, koto mai na vakatulewa, datou mai wasea vata, datou mai wasea vata vakaveitacini. Ka bibi cake ena veilomani ya. Io. Mai na nomu kana lewe ni manumanu, uro, na ika, na toa, ka sega kina na veilomani. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka, donu vakavuli levu ya vei keda na veiwekani, itubutubu turaga, itubutubu marama, na Siga ni sucu vei, siga ni sucu vei iko, Sam? Na iTasiri. Au sa siga ni sucu tu mada ga i ke. Oi, drau tukuna na drau qai caki colo. Sega, au kerea tale tu ga meu qai na koro. Na koro sara i vei? Vanua Levu. Oi. Io. Au vili siga ni sucu Vanua Levu. Io. Ia, vavei kei keitou dua se cava, i turaga? Au ga vata kei na luvequ. Oh, okay. Na luvequ tagane, koya qase. Oh. Oi, iko sa vakaluveni tu? Sa va na luvequ, Mike. Sa dina, baleta na gauna kece qo dau raici iko vaqo sa turaga qo, dua na viavia cauravou vinaka o raici iko. Dua na vunivuni vinaka tiko. Cava qo, tukuna o Mare, ko caka i ba tiko sa. Io, me vaka au vakaraitaka tu vei rau out na noa, e? Io. Ni qai dau Tiseba. Io. O ira kece na fama mai na koro, me vaka mada noqu dau kila, noqu dau bula tu mai na koro. Io. Io. Qai dau vula Tiseba sa dau 30 na fama. Ia, ia, oi, ravi sara ga na isele. Ravi na isele, ravi na mataiva, ravi na ka kece. Baleta qo. Io. January ki na November, sa vula tu ni teitei. Sa dau teitei tu mai. Io, teitei tu mai. Teitei tu mai, teitei tu mai. Qai December. Io. Sa dau levu na oga. Qai sega ni rawa me ra, so na gauna sega ni oga. Io. Ra dau solo na veitokani sara. Na veitokani. Io. Lako mai na koro qori, na koro qori, ra mai gunu qori tu na koro. Oti ya mataka, ra lai gunu qori na koro ya. Au kevaka mo dau teitei mo tu mai na koro, me qai caka dua na soqo ni tevutevu. Io. Me qai ra oso mai dua na basi o ira na gone yalewa vulagi. Io. Gone, o cei tale via cola mataiva tiko vata ni sele me qai lai teitei. Ke ora ke mada ga mai, kauta mai na isele vata na mataiva. Me teitei tu mada ga sele vata na. Io, au dau raica tale ga na noqu se tu mai na koro, na se bera ni job. Io. Au a dau raica tale ga kina ni qai dau yaco mai na vula o Tiseba. Relax. Sa ravi na isele, na iyaya kece ni teitei. Io. Sa kana ga gunu, kana ga gunu. Gunu, qori sara ga. Ia, sa levu na oga, e? Io. Levu na oga, dau dredre tu na toso ena vuku ni lasa mai na koro. Qori. Ia, vei ira na gole yani, ko ra tu ena veikoro ni cakacaka, gauna ra lako kina na soqo ni mamarau ena koro qo. Draki ni mamarau qo, gauna ni lesu mai, sa dau dredre. Dredre. Ena vuku ni lasa tu mai na koro. Lasa tu mai na koro. Io. So na ko na lasa ga mai na koro, e? Io. Dua na vakatunuloa ya caka tiko kina dua na gunu yaqona. Ratou plan sara vica na cauravou, oi, tou lai qoroka tu, era qo ra siga sucu vakamataqali. Io. Tou lai qoroka tu e dua na vakatunuloa ya. Sa ra set sara ratou, sa volia sara ratou e 15 na $5 bag. Oi. Sa dina. 15 na $5 bag me nodratou isivisivi na vakatunuloa. $85, io. Io. A ratou qai sara na nodratou, a ratou tama yani, sa ratou ciqomi sara mai loma ni vakatulewa, sa kolotaki sara na nodratou isevusevu. Toka ga vaqo va na yasa ni, io, toka ga vaqo va na yasa ni tanoa. Io. Na vanua ga dabe kina na nodratou isevusevu ya, dua ga vei iratou lai dabe toka, dabe voleka kina. Dabe voleka toka kina. Me vaka me lai qaravi yaqona tale toka. Io. Ratou vireki o ratou, ia na nodratou vu ni lai sevusevu na vakatulewa qo. Io. E rogo italanoataki kina e dua na binibini gone yalewa levu mai Suva. Io. E tiko va na vakatulewa. Vakatulewa. Ratou gole na nodratou na yakavi ya, ratou vireki. Io. Ra yali na gone yalewa. Io. Sa ra yadru kece ga ra dabe tu va na vakatulewa. Ratou na gang mai Yaqara, ratou dabe tu loma qo. Io, o ratou na nodratou isevusevu ya, sa bera sara ga mai dua na qase cake. Sa cika, sa cika na yaqona na isevusevu. Io. Dou bula vinaka tiko, kalougata tiko. A noda liuliu tiko na Karisito. Mana, e dina. Sa ciqomi oti na nodratou isevusevu. Io. O ratou dabe ga, ratou vireki mai na vakatulewa, sa. Io. Sega ni dua na gone yalewa laurai ke, e yadru kece ga sa dabe tu qo. Io. Oti ya, ia, na yasa ga ni vakatulewa ratou tiko kina, dua tale na mataqali, dua tale na nodratou vakatulewa, io, toka ga yasa. Bula toka na mai kea. Bula, sa katuba tiko na danisi. Io. Ratou vaka me da tu ga vaqo, ratou iri vaqo ratou. Io. Binibini gone yalewa ratou i kea. Io. Ko na ka ratou nanuma tiko ya. Ko na ka ratou nanuma tiko. Ratou veisikinalataki ga. Sa donu, ko ga na gone ga ko dabe voleka toka na tanoa ya. Io. Ko na isevusevu ga ratou sevusevu ni kina ya. Io. Ratou yamoca tale. Ratou yamoca tale, ratou isevusevu, ratou curu i tuba. Ratou lai curu tale na vakatulewa ya. Sa qai mai rogo tale mai o ratou na vakatulewa qo, sa ciqomi tale na isevusevu. Ei, o kana ga, de o ratou ga na cauravou, ratou a curu mai qo, ratou curu mai qo, sa ratou lai curu tale. E, qai vaqarai ko na 15 na taga. Io. Me kune tale vei. E 15 na taga qo, na sevusevutaki ena rua na vakatulewa ena dua ga na buka. Io, io. Ciqomi mada ke, sa qai bole sevusevutaki tale ke, ciqomi ka, ena vuku ga ni vaqara lasa ni sa ra bini tu na gone yalewa mai na koro. Qai vauta tale. Ena noda ni siga soli. Io. Turaga kei na marama, sa na cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka levu vei kemuni na draiva ni taxi. Io. Kemuni tale ga na draiva ni basi, na draiva ni minibus, na lori kece sara. O ni veiciciyaki tiko ena yakavi vinaka nikua, nanuma tiko na nomu lori, my friend. Io. E rau veiwekani vinaka vata kei Pacific Energy, we are who you are. Na vakavinavinaka tale tiko ga na sucu gunu vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tale. Kurumudu. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.